Ah, asu lah. Isto. Eh. Kita tara maeng ini, cok. Astagfirullah. Sabar, sabar. Pake onti. Ah, oke. Eh, cok. Nah. Ah, loading lama ini. Kita punya ada ya? Eh, mana ya? Enggak sekali. Jadi, kalau tak pakai di tas, ini. Masuk tuh. Astaga, dua orang. Astagfirullahaladzim. Terkena knockdown nampaknya Fayade. Astaga. Ya Allah, itu. Bagus, bagus keluar. Ada orang di luar, di tong serta. Ini tas nih. Itu orang. Oh, itu drum. Cok. Masuk. Patah-patah. Lep. Patah-patah ini. Chegou a hora. Solta o som. Oke, squad saja dah.